Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut akuerineqassappat sinerissap qanittuani raajarniartut iluanaarnerussapput. Avataasiortut ikinnerusunik pisassaqalertussat. Tamanna avataasiortunit iluarineqanngilaq. Sinerissalli qanittuani aalisartoq tupinnanngitsumik nuannaarpoq. Tassa periarfissaqalissuugut raajarniarsinnaanngornissatsinnut. Arlallit uattullu aamma utaqqiinnarput taamatut periarfissinneqarnissamut. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut pillugu sammisaqangaatsiassaagut, aggustusip ulluisa 17-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse aalisarnermut inatsisissaq pillugu kiisami oqaaseqarpoq. Tusagassiortunimmi ualimut katersortitsivoq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ataasinngormat tusarniutigineqalermalli tamatumunnga tunngatillugu naalakkersuisoq pineqartoq piniarnera peqqutigalugu oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Tamatuma saniatigut Qeqertarsuup Tunuani qalerallit tunineqartartut ikileriangaatsiarsimanerat tallimanngormalli aamma oqaaseqarfigisinnaasimanngilaat. Inatsisissatulli siunnersuut oqallisaaqisoq pillugu tusagassiortunut ualeq manna katersortitsivoq. Inatsisissatut siunnersuut aammattaaq Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinni annertusiartortumik naligiinnginnerup akiorneqarnissaanik tunaartaqarpoq. Tassa inuiaqatigiinni pisuussutitta inuiaqatigiinnut amerlanernut iluaqutigineqarnissaanik tunngavissiiniartussaalluni. Aalisarnermullu inatsisissaq isikkussamitut isikkoqarluni akuerineqassappat sinerissap qanittuani raajarniartut iluanaarnerussapput, avataasiortut ikinnerusunik pisassaqalertussat. Pisassiissutit avinneqartalernissaat siunnersuutigineqarpoq. Maanna atuuttoq malillugu sinerissap qanittuaniittut pisassat 43 procentii pisarpaat, 57 procentii avataasiortunut tuttartut. Sinerissap qanittuani aalisartoq tupinnanngitsumik nuannaarpoq avataasiortunillu iluarineqanngilaq. Nuka John Olsenip aalisariutini Amigiiki 2 Qaqortuminngaanneersoq Nuup eqqaanut aalisariaatigaa. Taassumap aalisarnermut inatsisissaq tikilluaqquaa. Allanngortittariaqarneq taanna isumaqataaffigivara. Imaat soorlu raajartassat eqqarsaatigalugit, siammasinnerusumik agguaanneqarnissaat. Massakkut selskabip anginera annerpaarpaartaa tigummigamikku. Taamaammat aamma atorluarneqarnissaa neriuutigeqaara. Avataasiorlutillumi raajarniutillit inatsisissatut siunnersuut iluarinngilaat, maannakkulu inatsit atuuttoq atuinnarusullugu. Det er jo selvfølgelig til dels for at kunne opretholde virksomheden, som den er, men det er jo også for Inatsit taamaaginnartillugu suliffeqarfik ingerlaannarsinnaavoq, kiisalu siunissaq eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaanni aalisarnermik inuussutissarsiuteqarneq qulakkeerneqassammat. Aalisariutitaarusuttummi pisassaminnik aningaasaliiniarnerminni qularnaveeqqutissatut atugassaminnik peqanngikkunik aningaasaliiffigiumaneerutissapput. Hvis man gør det her, som man har agt til, så tror jeg ikke på, at de nye fiskere, som Iliuuseriniarneqartoq piviusunngussappata taava ilimaginngilara uunga inuussutissarsiummut aalisalersussat nutaat angallatissaat aningaasaliiffigiumaneqassasut. Tassami pisassiissutit qularnaveeqqutitut piginngikkaanni soorlu Naalakkersuisut taama pilersaaruteqartut taanna qularnaveeqqut atorunnaassaaq, aningaaserivinnillu aningaasanik atorsinnaanavianngillat. Taamaalilluni nutaanik pilersitsisoqarnavianngilaq. Sinerissap qanittuani aalisariutillip ullumikkut inatsit atuuttumit killilersorneqarpoq. Periarfissakitsuarakasiugut soorlu uagut angallatit assingi raajarnialersinnaanngilagut, raajartut pissarsiariminaatsorujussuuvoq. Tassa periarfissaqalissuugut raajarniarsinnaanngornissatsinnut. Arlallit uattullu aamma utaqqiinnarput taamatut periarfissinneqarnissamut. Aalisarnermut inatsit allanngortinneqassappat suliffissanik annaasaqartoqarnissaa kilisaataatilinnit ernummatigineqarpoq. Det betyder jo så, at de rederier kommer til at mangle de rejer, de plejer at fiske på den måde. Tamanna ima isumaqarpoq, kilisaataatileqatigiiffiit raajat pisarisartakkatik amigaatigilissavaat. Tunisassianik suliaqarnerput allanngortittariaqalissavarput, kilisaatini sulinerusariaqalissapput, nunamilu tunisassiorfiit annikillisariaqassavagut. Tamannalu sulisoqarniarnerup tungaatigut kingunerlussinnaavoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse tamassa. Qujanaq. Sulisitsisunit oqaatigineqarpoq tassa suliffiit annaaneqarsinnaasut. Tamanna illersorneqarsinnaava? Tassami inatsisit misissorluaraanni aamma malugineqarsinnaavoq sulisut amerlanerunissaannik inatsisissaq toqqammaveqarpoq. Isumaqarpunga uani oqaannarneq ajornanngippallaartoq sulisussatigut imaluunniit sulisutigut ikililerinermik kinguneqartussamik una inatsisissaq tunngaveqassasoq. Kisianni akerlianik inuiaqatigiinni amerlanernik iluaqutaanissaanik inatsisissaq toqqammaveqarpoq. Karl-Kristian Kruse, una inatsisissatut siunnersuummi sulisut qassit amerlanerit sulilernissaat naatsorsuutigivisi? Tassami uani siornanngitsuni oqartoqarsinnaanngilaq sulisoqassit, kisianni tassa massakkut aalisarnermut inatsisissaq tusarniutigineqarnera aallartippoq. Tusarniaanittalu kinguneranik akissutigineqartut aallaavigalugu inatsisissatut uagut missingiusiarisarput, taava ilusilersoqqinneqarnera tikissavarput. Tassa tusarniaaneq massakkut aallartippoq, taamaalilluni oqallinneq periarfissaalerpoq, uagut missingiussarput qanoq inuiaqatigiinnut tulluutinngitsut isigineqarpat, aamma tulluuttutut suut isigineqarpat, isumaqarpunga uagut pisussaaffik suliarisarput inuiaqatigiit ataatsimut isigalugu suliaq suliarisimallutigu. Karl-Kristian Kruse, maanna tusarniutigivarsi, kisianni eqqarsaatigisimасsavarsi suliffissanik qassinik, tassa inuit qassit amerlanerit sulilersinnaanissaat? Tassami naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut aamma inuiaqatigiit namminiilernissaanut siunertaqarnermi politikkikkut anguniagaavoq imartatsinni aalisakkat qallerneqartut tamakkiinerusumik niuerutigineqarnerat eqqunneqarnissaa, aamma taassuma malitsigisussaavaa sulisut suli amerlanerusut pilersinneqarnissaa. Qulit, 3000. Tassami maannakkut inatsisissaq suli piariinngitsoq, sulisoq qassinut inatsit suliarineqarnera taanna inissaminiinngilaq eqqartulerissalluni, kisianni siunniussaavoq sulisutigut aamma inerisaaqqinnermut taanna annertuumik malitseqartussaasoq. Uani aamma ilanngutassiami takuarput ernumassutigineqartoq aningaaseriviit aningaasaliinissaminnut ernumalersinnaasoq. Tassami uani oqaatigivarsi aamma uani allaqqavoq tassa ukiut tallimat qaangiuppata pisassaanik arsaarneqarsinnaasoq. Tamanna qununanngila? Tassami inuiaqatigiit pisuussutaannik selskabit arlaat taamatut killiffeqarsimallutik inuiaqatigiinni massakkut taamatut oqariartuuteqassappata aamma qiviarsinnaasariaqarpoq inuiaqatigiit pisuussutaat selskabinut aamma nutaanut nangiarsaariinnarnani qanoq periarfissiissutigineqarsinnaasut tassuuna takuneqarsinnaavoq, aamma isumaqarpunga aalisagartassat ikilisinneqarnissaannik inatsisissaq tunaartaqanngilaq. Uanili inuiaqatigiinnut tulluussarneqarnissaannik inatsisissaq tunaartaqarpoq. Karl-Kristian Kruse, uterfigeqqissavatsigit. Aalisarnermut inatsisissap allannguutissaata pingaarnerit ilaat takulaariartigit. Pisassiissutinik piginnittuunermut agguariaatimik nutaamik pilersitsisoqassaaq. Agguariaaseq nutaaq taanna malikkaani suliffeqarfiit pisassamik tuniniartalernissaannut imaluunniit suliffeqarfimmik piginneqataaffigisaminnik tunisisariaqarnerannik kinguneqassaaq. Tamatuma saniatigut kitaani raajarniarnermi nutaamik pisasseeriaasoqartoqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Taamaalilluni raajartassiissutit sinerissap qanittuaannartut 43 procentiujunnaarlutik avataasiortunullu raajartassiissutit 57 procentiujunnaarlutik avinneqartalissallutik. Suliffeqarfiit raajartassiissutinik piffissaligaanngitsumik tunineqarsimasut ukiunik tallimanik sioqqutsilluni kalerrinneqarlutik raajartassaanik arsaarneqarsinnaalissapput. Taakkulu siunnersuutigineqartut kingunerannik ingerlatseqatigiiffiit annaasaqartut Namminersorlutik Oqartussanik eqqartuussivikkut suliassanngortitsisinnaasasut siunnersuutip nassuiaataani allaqqavoq. Nunattalu karsia 130 million koruuninik ukiumut annaasaqartalersinnaavoq. Inuussutissarsiortullu isertittakkaminni 180 million koruuninik ukiumut annaasaqartalersinnaallutik. Sulisitsisut pisortaata Brian Buus Pedersenip Naalakkersuisut aalisarnermut inatsisissaq suliarilluagaannginnerarpaa. Der er aldrig kommet flere arbejdspladser ud. Nunarsuarmi aalisarnermi iluatsitsinerliortoqartillugu suliffinnik pilersitsisoqanngisaannarpoq. Naalakkersuisut suliffeqarfinnik qulakkeerinninniarnerat aalisartullu amerlanerusut iluanaarutinik annertunerusunik pisalernissaanik anguniagaqarnerat siunnersuut malissagaanni killormoortumik sunniuteqarnissaa Sulisitsisut aarleqqutigaat. Jeg tror desværre, det kommer til at gå den modsatte vej. Isumaqarpunga killormut ingerlasoqassasoq. Avataasiortunut pisassiissutit sinerissap qanittuanoortunut tunineqarsinnaajunnaarpata naatsorsorsinnaavat qanoq pisoqassasoq. Ernumagisinnaavara aalisartitseqatigiiffiit matusariaqalernissaat suliffeqarfinnimmi annaasaqaataassapput. Ineffektivt fiskeri nogle steder i verden. Unalu inatsisissatut siunnersuut Sulisitsisuniit ernumanartoqartippaat. Men lige nu er Suut tamarmik qummut miloriutiinnarneqarput. Tamannalu isumaqarpugut navianarluinnartoq. Tassami aalisarneq nunatta karsianut taama tunniussaqartartitsivoq. Taamaattumik aperivugut napparsimaveqarfiit, pisortanit pisartagallit, ilinniarfiit, tamakku qanoq aningaasalersorneqassappat ullumikkut aningaasarpassuit aalisarnermit akiliutigineqartarpata. Tamanna akisussaassuseqannginnerusoq isumaqarpugut. Med rigtig mange penge for fiskerierhvervet. Vi synes, det er uansvarligt. Karl-Kristian Kruse, tassa oqaatsit uani atuarneqarsinnaavoq ukiumut 300 millionit annaaneqaratarsinnaasoq. Sooq taama malinneqassava aningaasat taamatut amerlatigisut annaaneqaratarsinnaasappata? Tassami isumaqarpunga uani aamma oqariartuutigineqartoq aallartissiutigeqqaalaassagaanni tulluarnerussasoq aalisarnermut inatsisissatut kattuffiit maannakkut isornartorsiuisut suliaqartinneqarnikuupput qaammatit 14-it. Tassa Naalakkersuisut inatsisissami suliaqarnissaminnik tunaartassat taakkua suleqatigisillugit sulereerneranni inatsisissaq massakkut saqqummiunneqarpoq tusarniutigineqarlunilu. Naggataatigut isumaqatigiissinnaannginnermi tunngaveqartumik avissaarsinnartutik atsioqatigiissinnaasut massakkut tusagassiorfitsigut atsioqatigiittaartut avammut saqqummeqattaarput. Inatsisissaq akuersaarneqarsinnaanngitsoq. Kisiannimi aamma qangali oqaatigineqarnikuuvoq ukiut tallimat killeqanngitsumik tunineqartartut. Taakku aamma avammut nalunaarutigineqareernikuupput. Tassami inatsisit atuuttut uannut inuiaqatigiinnullu aamma selskabinut tamarmik assigiimmik atuupput. Massakkut atuuttumi periarfissaareerpoq ukiuni ilisimatitsinikkut siumoortumik pisassaatit utertinneqarsinnaaneranni inatsisiliornermik aalajangiisinnaasut. Taanna attanneqarpoq massakkut inatsisissami nutaamik tusarniummi. Isumaqarpunga uani nutaannguusiaralugu inuiaqatigiit pisuussutaanni annaasassanik oqalunneq selskabit nutaat aallartinnissaannut aammalu aningaasaleerusunnginnermut kinguneqarsinnaatut oqallinnerit nangiarsaarinerusut inuiaqatigiinni 300 millionit amerlasoorujussuupput nangiarnannginnami. Tassami aalisagartut taakkuutillugit isumaqarpunga inuiaqatigiinni pissarsissutigineqartarnera avammut niuernikkut massakkut qaffakkiartornera takorlooraanni. Selskabit ataasiakkaat isertakinnerulerneranni taanna kinguneqarnera inuiaqatigiillu amerlanerit immaqa isertaqarneranni kinguneqartussaq. Avammut niuernitsigut neriuutigivara aamma politikkikkut siunertarivarput isertitat taamaannginnernissaa. Isumaqarpunga uani ajortorujussuanngortillunga oqallinneq inuiaqatigiit tamani oqinnerusumik iluaqutaanerusumillu aaqqissuussiniarneq isukkilersornera tulluanngitsoq. Karl-Kristian Kruse uterfigeqqissavarsi. Nassuttuumi nuna sapaatit akunnerini pingasungajanni ikuallattoq kiisami qamissinnaanissaa ilimanaateqalerunarpoq. Ikuallaffiusormi maanna siallerpoq. Ullunilu tulliuttuni siallertarnissaa ilimasaarutigineqarluni. Taamaakkaluartoq nuna suli ikuallappoq. Nuna ikuallaffiusoq ulloq unnuarlu qaminniarneqartoq kommunimi qatserisartut pisortaata Bjarne Gregersenip oqaatigaa. Nunap panerpallaarnera peqqutaalluni Qaasuitsumi nunaqarfiit illoqarfiillu avataani innermik ikitsineq pujortarnerlu ataasinngormamiit inerteqqutaalerpoq. Tamannali ullumimiit atorunnaarsinneqartoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Kommunimi qatserisartut pisortaata Bjarne Gregersenip siallernera nuannaarutigaa nunali ikuallattoq qaqugorpiaq qamissinnaanersoq oqaatigisinnaannginnerarpaa. Located in a wilderness of ice and snow, Camp Century is 150 miles from Thule. Sermersuup iluani Camp Centurymi eqqakkat misissorneqarmata eqqakkat ilimagisamit siammaqqanerupput itinerusumiillutillu. Akerlianilli sermimit aatumit nutaamik sikoqarneruvoq. Sorsunnerup nillertup nalaani Sermersuarmi Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaani Camp Centurymi kioskimit ilisimatuut ulluni 82-imi sermimeereerlutik taama nalunaaruteqarput. Paasisarput siulleq tassaavoq eqqagarsuit ilimagisamiit siammarnerusimanerat aammalu sermimi itinerusumiinnerat. Sermersuarmi 30 meterit ilaatigut allaat 95 meterisut ititigisumiipput. Naatsorsuutigisatsinniit siammasinnerupput. Kioskimi ataqatigiissaarisoq William Golgan oqarpoq. Eqqakkat qalliit atortussiarpasittut, alliillu imerpalasoorpasittut ilanngullugu aamma oqaatigineqarpoq. Aalisarnermut uteqqissaagut. Tamatumuuna Qeqertarsuup Tunuani qaleralittaasartut ukioq manna maannamut ikilerujussuarsimanerat oqallisaaqisoq sammissagatsigit. Qaleralinniarnerup annikillisimanera ilaasa immap kissarnerulersimaneranik pissuteqarsoraat ilaalli aalisarnerup annikillisinneratigut aaqqiissuteqartoqarsinnaasoq orniginartinnerullugu. Maani Qeqertarsuup Tunuani qalerallit ukiup affaani siullermi pisat siornamut sanilliullugit 2700 tonsinik annikinnerusut pisarineqarput. Pisaasartut ikileriaateqarsimanerat sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiannit pissutissaqartinneqarpoq. Tassani kissataanerpaasatut uanga nalilertarpara immap kissassusaata allanngornera, immap kissassusaata qaffanneraani qalerallit najukkaminnik arlaannik illuariarput, soorlu aamma timmissat ilaatigut taamaattoq. Qalerallilli immap kissassusaata allanngorneranit sunnerneqarsimanersut biologit oqaatigisinnaanngilaat. Men hvordan det har påvirket hele Tamanna misissuiffiginikuunnginnatsigu qaleralinnut qanoq sunniuteqarnera naluarput. Qaleralinnut pisassiissutit biologinit siunnersuutigineqartartut qaangerlugit qaleralittassiisarneq takornartaanngilaq. Assersuutigalugu Qeqertarsuup Tunuani qalerallit pisassiissutaasartut 2015-imiit ukioq mannamut allanngoratik 9200 tonsiupput. Biologilli siunnersuutigigaluarpaat pisassat 2015-imi aamma 2016-imi 8000 tonsiussasut. Taamaammallu qalerallit amerlanerulissappata annerulissappatalu biologit tusaaniarneqarnerussasut illuatungiliuttut isumaqarput. Tassa uagut Demokraatininngaanniit oqassuugut biologit innersuussutaat tusaanerusariaqalerparput. Sumiiffinni assigiinngitsuni pisassiissuteqarfiusut avataanni aalisartut killeqanngitsumik aalisarsinnaatitaalissasut Karl-Kristian Krusep siunnersuutaa 2014-imi Inatsisartut akuersissutigaat. Taassuma kingorna aalisarnermut naalakkersuisunngortartut allanngortinniartaraluarpaat. Soorlu Nikolaj Jeremiassenip aamma Hans Enoksenip naalakkersuisuunerminni killeqanngitsumik aalisarsinnaatitaanerit atorunnaarsinniaraluaraat. Maannali aalisarnermut naalakkersuisuusup Karl-Kristian Krusep tamanna attatiinnarusullugu aviisi Sermitsiami tallimanngormat saqqummersumi oqaatigaa. Qularutigineqanngitsorli tassaavoq qaleralinniarneq annikillisinneqarpat qalerallit amerleqqinnissaat. Så det er klart, hvis man sænker fiskeritrykket, Aalisarneq annikillisinneqarpat aamma taamaalilluni qalerallit allinerusinnaapput amerlanerulissallutillu. Karl-Kristian Kruse, Qeqertarsuup Tunuaniittut qaleralittassiissutit annikillissavit, aap naammaluunniit? Tassa Naalakkersuisut ukioq naalerpat, ukiup tulliani aalisartussutigineqartussatut innersuussuteqarnerat taanna apeqqutaasussaavoq, naatsorsuutiginngilara annerusumik allanngortitsisoqassasoq. Tassa uani biologininngaanniit oqaatigineqarpoq tassa allannguisoqartariaqarpoq. Allannguissanngilatit taava? Tassami biologit oqarnerat malinneqassappat qalerallit allitseqqaarneqassasut, kisianni ukioqassaaq eqqartorneqarpoq qalerallit milliardartut. Aamma uani massakkut uagut aqutsiveqarfinnut qaleralinniarnermut sukaterinissamut suliaqarpugut. Tassa aalisariaatsit sukaterneqarnissaannut suliarivarput. Aamma uani soorunami oqaatigisariaqarpoq pinngitsoornani kattuffiit uagutsinnut apuussueqqaarnerminni tunngatillugu massakkut uanga akisussaatinneqarpunga aalisarnerup ajulersoorneranut, taanna tusagassiortigigaara, kisianni isumaqarpunga pinngortitaq inuuffipput aalisartunik pisuutitsinnginnermik qanoq Karl Kristian Kruse, kisianni uani takuneqarsinnaavoq, aamma KNAPK-minngaanniit oqaatigineqarpoq, tassa aalisapiluttoqarpoq. Tullissagut eqqarsaatigalugit uku pisassiissutit annikillineqassanngillat. Tassami annikitsinnissaanut massakkut takorluugaqanngilaq aamma ukioq tassa allanngortuisoqarnavianngilaq. Takulaariartigu ila ukioq aalisarneq allaanerusimaqaaq ukiut siuliani sanilliullugu ukioq qanoq annertugisumik avannaata sikuunera taanna malugineqarsimassasoq qularutiginngilara aamma qaleralinniarneq tassuuna eqqorneqarnikuuvoq soorunami pisarineqartut annikinnerupput aamma kisianni nassuerutissaavoq qalerallit massakkut qallerneqartut annikinnerupput. Kisianni uani Sarfakissartut apuunnerat malittaat aalisakkut allat takkunnerat qaleralinnut qanoq sunniuteqarnersoq ilisimaneqanngilaq. Taamaammat aalisartut kisiisa pisuutissallugit oqallinneq tulluanngilaq. Annikilliliisavit? Naamik. Karl Kristian Kruse, qujanaq takkussinnaagavit. Marokkomiit nunasiniat qimaasullu 600 Spaniamiut ippassaq pingasunngormat annaappaat. Marokkomiit Spaniamut imaq akullersuakkoorlutik assigiinngitsunillu angallatilerlutik ikaarniartut Spaniamiut imaatigut annaassiniartartuinit annaanneqarput. Spaniamiut annaassiniartartui ukioq manna aatsaat taama qimaasunik annaassiniarlutik ulapputsigaat. Imaatigoorlutimmi qimaasut nunasiniallu 9000-it Spaniamut ukioq manna apuutereerput. Siorna taamaalineranut sanilliukkaanni pingasoriaammik amerlanerusut. Ukiup imaalinerani Kujataani Qassiarsummi ukiut tamaasa aaqqissuunneqartartoq Leif Iluanaarajuup maratonia aqaguagu ingerlanneqaqqissaaq. Ukioq manna aatsaat taamak amerlatigisut peqataasussaammata aaqqissuisut Qaqortumeersut ulapeqaat. Leif Iluanaarajooq maraton Qassiarsummi arfininngorpat ullaatungaa qulinut aallartillugu siggartoqarpat aatsaat taamak amerlatigisut peqataassapput. Aatsaat taamak amerlatigisut peqataalerput 108 ullumikkut nalunaarsimapput. Leif Iluanaarajooq maratoni siullermik 2010-mi aaqqissuunneqartoq. Hvad skal du lave? Ukioq manna arfineq-pingajussaa aaqqissuunneqartussanngorpoq. Pinngortarsuaq nuannertarpoq. Peqataasussat aatsaat taamak amerlatiginerannut arpaqataasussat affangajaasa nunamit allameersuunerat pissutaaqataavoq. Pikkunaqaaq taama amerlatigisut peqataalermata. Aamma ukua franskit 51-inik. Ullumikkut aamma sillisinni arpassimapput. Arpaqataasussat saniatigut nammineq kajumissutsiminnik suleqataasussat maannamut 30-usut nerisassaqarlutillu atortussaqarluartariaqarmata aaqqissuisut ullumi Brugsenimut niuerniarlutik ulappupput. Tassa atorfissaqartuaannarpoq aamma nalunaarsinnaapput suli. Piumassutsiminnik ikigitsit. Ukua aamma inuit peqataasussat aappaata taama amerlatigigami. Og lave mad til. Tassa ikiorteqarnissaq pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnarpoq. Imertertivinniissapput taava ilaanni nalunaarsuifissapput tassa atorfissaqartuaannarput. Ullunilu kingullerni arpaffiusussap eqqaani nanoq takuneqallattaasarmat immikkut ittumik aamma sillimaniartoqartussaavoq. Kujataani maannakkut nanoq amerlanermik taakkua aamma navianartorsiortitsisinnaammata arpattunik taamaakkuni piareersimassuseqarpoq. Piniartoq, aalisartoq, imminneq qoroorpoq. Aallaasiminnik nassassalluni taakkua isumannaallisaatitut atussavarput. Ukiuni kingullerni Leif Iluanaarajooq maratoni aliikkutarineqarluartalersimavoq. Malunnartumik makkua sungiusimasut imminnut unammisarput. Makkua aamma ilaqartarput nammineq inuttut unammisoq suna killissinnaavara. Ammukajaagami nunatta. Soorunami aamma akissarsitsisoqartarpoq. Tamarmik ujaminnattarput maratonnertik. Taava aamma akissarsitinneqartarpoq et, to, tre. Arpalluni maratonit takissutsit assigiinngitsut pingasut ingerlanneqarnerisa saniatigut pisuinnarluni maraton 21 kilometeriusoq toqqagassanut ilaavoq. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut. Aqagu tallimanngornermi nutaarsiasseeqqikkumaarpugut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut knr.gl-imi aamma atuarneqarsinnaammata unnussiorluarisi.